Ама то е наше. Фрита и слава. Она ми е званични ово. Чувах. Да, имам да. Ема ще има магаре. Що не си позвал овие... Ако ово производи више, у будуће ће да предаје систему. Да, да, да. И имаш дневни обрачун, него колко си увезо из система, колко си извезо у систему. Znam, ako budu do prekida, onda više ne izvozi dok se ne stabiliše, ima, znam, kupio sam ako ima, to. Znači, ako ima veću proizvodnju od potrošača, on izvozi iz sistema. Tako. A ako ima manju proizvodnju od potrošača, on uvozi iz sistema. To je to.